Mantenha, mantenha, mantenha la na kaza, mantenha pa nos tudu ki sta kunpanha-nu di kualker latitudi na Kabu Verdi ô na otus pontus. Oji nu sta li na kaza ku nha armun Mizael. Izatamenti. Pa nu pa nu ben konbersa, pa nu ben papia un poku di di kuzê ki é nos projetu, di kuzê ki é djuntu. Dipôs nu ta papia di un montis programas ki tanbê ta entra, ta inkorpora es grandi es grandi projetu ki sta ta kaminha tudu dia, dia após dia. I ningen midjór ki ki Mizael i ningen midjór ki mi pa pa nu ben papiaba sobri el, dja ki un monti pesoas, un monti algen sta pergunta, sta kre sabe kuzê es projetu. Izatamenti. Mantenha mosinhus, N ta spera ma sta tudu dretu la pa kasa i kenha ki ka sta dretu tanbe nu ta manda nos forsa, nos koraju pa bon rakuperason di kenha ki sta duenti. I nu sta li más un bes pa kel seson li, mi ku nha armun, sima dja kaba di fla, pa nu konbersa un bokadinhu di nos prujetu, kuse ki é djuntu, kuse ki nu ten stadu ta fase i kal ki é i nível, kal ki é andansa di trabadjus ki nu sta nel. Sima nhos pode kunpanha i pesoas la na kasa kel dja kunpanha desdi tenpus atras, anu pasadu, mais o menus un anu i meiu, ma grupu djuntu nu tevi txeu i produson, nu produzi txeu kuzas na redi sosial nhos pode nhos pode odja la tantu podcasts komu alguns diskursons i na na terenu tanbe alguns jornada terapêutikas, ma na verdadi pesoas sabe so disu i ka ka sisti na kel na kel jogu di bastidoris i na prosesu di di kriason ka sabe ma kuzas bai i oji nu sta ben fala un poku sobri isu i primeru pergunta ki pesoas ta fase oras ki odjan o ki kualker elementu des grupu é kuzê ki é prujetu kuzê ki é djuntu. Ya, txeu bês ami N ta prifiri dexa pesoas pa txiga konkluzon di kuzê ki é djuntu. N ka gosta di fla lógu, pa N fla lógu djuntu é kel-li, djuntu é kel-la. N ka gosta di da difinisons di di prujétu en si. Pamodi prujétu, si nu difini-l nu ata limita-l. Nton txeu bês nu ta dexa pesoas pa da se interpretason di akordu ku atividadis ki nos nu ta ba ta fase. Mas djuntu es surji di un vontadi di di faze algu diferenti pa kumunidadi, sobritudu pa jovens, pamodi na komesu mesmu nos foku era juventudi, adulesentis, undi ki nu kumesa ta faze nos nos enkontru di grupus di jovens pa nu dialoga, pa nu papia sobri asuntus i di juventudi, sobri asuntus di nos kumunidadi, ki nu ta saiba na nos jornada, nu ta vizitaba kumunidadis, dja nu i tevi di faze vizita na kantus kumunidadis, na famílias, pa nu xinta, pa nu dialoga, pa nu konbersa, pa nu prende. Pamodi djuntu é un prujetu i sima nomi mesmu en si é djuntu atriu di siensia i konvivensia. Nton atriu, un monti algen ta pergunta kuzê ki é atriu? Nton atriu é un spreson ki N prende-l, na na purtugês ki N prende-l é un spasu, é un spasu ki normalmenti el sta dentu di kaza. É tipu, nos nu ta fla txeu é varanda ô é, sin é tipu varanda ma sô ki atriu é un bokadinhu más fitxadu ki varanda. Nton, é kuzê? É un spasu undi ki anos nu ta bai prende, ki é di siênsia, nu ta ba prende, nu ta ba partilha, pamodi siênsia ta fasedu na partilha. Nton, nu ta ba partilha, nu ta ba dialogu, nu ta ba prende kuzas novu i di konvivénsia, ki omésmu ténpu nu ta konvive ku kunpanheru, nu ta vive dretu, nu ta baia, nu ta ri, nu ta salta, nu ta pasia, nu ta fase tudu kel ki di fase déntu di padrons ki ta fla padrons étikus, ki déntu di padrons di di kel ki nu ta fla valoris ki nos nu ten, ki nos kultura ten. Exatamente, exatamente. Então, kel é, é algun di kes atividadi ki, ki nu ta faze di forma jeneralizadu na djuntu. Uhum. E si Misael traze un, un difinison bastanti sinplis di kel ki é prujetu djuntu, pamodi txeu pesoas ta, ta imajinaba ô ta imajina kusas más elaboradu, ku más formalidadi, mas e na verdadi objetivu di nos é é traze kuzas di forma más sinplis pusível i promove kel ki é isensial na ser umanu, kel ki é esensia. Kel é ki Konvivénsia é Exato. é bazi. É bazi, é komunidadi. Pamodi i kel un di kes objetivus mesmu krusial di djuntu é rastabelese ô restabelese kes valoris di komunidadi. Kel kuza di di vive djuntu, di djunta mô. Pamodi djuntu na na nos língua kumun nu ta fla djunta mô. Djunta mô. Sei? Ami N ta ba trabadja ku bo, bo ta ben trabadja ku mi, ami N ta da-u di kel ki N tene, bo ta da-m di kel ki bo bu tene. Kel-la ki é kel un di kes obijetivus prinsipal di djuntu. Ya, i sobritudu na un sosiedadi ki oji nu sta kada bes más más kapitalista, kada bes más eguista, nton ki nu ata fitxa txeu a kolaborason ku kunpanheru, a djunta mô. Kal ki bu ta atxaba ô ki bu ta intende ma é objetivu di prujetu propriamenti i alén di kel ki yo rifiri na na es novu sosiedadi? Nes novu sosiedadi kusa ki nu ten ki traze é antigu sosiedadi. Pamodi novu sosiedadi nu tene kel influensia en pezu di di mídia, di telemóveis, internet, undi ki jovens ta ser txeu influensiadu pa pa kilu ki ta ben di fora. Nton, anos i kusa ki nu ta foka nel é inseri na kel mundu di jovens li di internet, mas trazendu kusas di mas pa la, di di mas di di nos ansestrais, di nos gentis mas di nos antipasadus, pa nu traze pa rialidadi di oxi, undi ki jovens ta ba ta alimenta di kel ki é nos pasadu pa pode pa pode konstrui un un futuru midjor. Ki na un prezenti nu ta ba ta trabadja, nu ta ba ta vive I sikuensialmenti ô nu ta ba ta vive kel ki é di nos i di un manera ki nu pode fla atualizadu. Nton, é kel-la ki é mison di djuntu na izatu momentu. Pur isu ki anos na nos prugramas, na nos gravasons ô na nos atividadis, nu ta buska sénpri kel kuza ki é orijinalmenti di nos. So é, si nu ata oja li sin, nu tene panu tera, nu tene stera, nu tene madera li sin sin, madera kru, nu tene, nu ta tene kantu kuza na nos kuza, na nos atividadi, na nos kuzas, nu ta tene batuku na saidas ki nu ta fase, nu ta tene, nu ta bai tanbe dja nu djobe tabanka ku nos mininus, nton tudu kila é kuzas ki nos nu ta buska leba jovens pa odja, pa partilha di kila. Pa es pode odja futuru ku un vizon más diferenti i si kalhar ku un vizon más téra a téra. Pamodi iluzon di internet kuse ki ta leba-nu? Iluzon di internet ta leba-nu a ignora kel ki é di nos própriu pa nu abrasa kel ki ta ben di fóra pamodi sénpri na nos kabésa nu atxa ma kel ki ta ben di fóra é midjór. É midjór, ya, izatamenti. Ya, i sima nu nu pontu, pelu menus mi i nos tanbe nu pode deduzi na palavras ki Mizael traze, nu ten un konprimisu ku prezenti, mas tanbe un responsabilidadi di resgata kel ki é pasadu. Nha pergunta é, na na un sosiedadi en ki identidadi, kel kiston identitáriu kada bes más é un kusa ki dja diskutidu antis, ma tinda é sta diskutidu txeu, Kal ki é nos papel na 1 diskubri identidadi, nos identidadi komu ser umanu i komu kabuverdianu i kal ki é nos responsabilidadi na konstrui identidadi? Nos papel N ta fla klaru purmeru papel ô purmeru trabadju ki anos nu ta enkuantu djuntu nu ta fase é faze algen pensa si própriu kabesa, é faze algen volta olhar pa dentu del. U ki é txeu konplikadu na un sosiedadi undi algen ata vive di aparénsia. Ou seja, kel ki el ta persebe, kel ki el ta odja pa fóra, enkuantu ki soluson sta li déntu. Nton, nos, nos trabadju na kel kuza di diskubri bu identidadi, konstrui bu identidadi, es e ta rizidi la sin-sin. Óras ki bo volta bu olhar pa déntu di bo, abo ta diskubri kenha ki bo é, bu ta diskubri di undi ki bu ben, bu ta diskubri kenha ki é bus antipasadus, kuzê ki es es fase. Pamodi bo bu spritu sta abertu pa akolhi mensajens ki kes nos ansestrais li sa ta da-nu, sa ta manda-nu. Mas enkuantu nos nu ka volta olhar pa dentu di nos, pa nu abri kes kanpu ki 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 nu ta fla kes kanpu pa undi ki nu ta kapta kes mensajens, nton enkuantu nu ka volta kel olhar pa dentu di nos, nu ta ten konplikason, nu ta ten difikuldadi na diskubri nos mesmu nos é kenha. I si nos nu ka diskubri nos é kenha, pa nu konstrui go nos identidadi mesmu é é konplikadu. É un dizafiu, é un dizafiu. Izatamenti. É konplikadu pamodi anos nu ta konstrui kel ki nos é riba kel ki dja konstruídu. Anos nu ka nu ka é primeru seris umanu na tera. Nton, si nos nu ten un stória, nos nu nase na un povu, nos nu ten nos nos próprius i padrons di vida, nos próprius valoris kulturais, nos próprius linhajen di sangi, tudu kila, nu ten informasons dentu di nos ki si nos nu ka diskubri ô nu ka ba buska, nu ka ba bebe del, nton pa nu konstrui novu identidadi ta fika Ta fika dizafianti. Nu ka ten ki ta divorsia i ronpi di forma brusku. abrupta di ku ku kel ki é pasadu, pamodi pasadu e ta e ta e ta fla-nu txeu di kel ki di kel ki nos é komu komu omi, ta ta djuda-nu intende-l. Ago, nu sabe ma no ta papia di djuntu i di forma ka di forma konkretu inda, mas gosi li nha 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 vizon ki N kre propor pa fala nos del era sobritudu kes dos djuntu ki izisti pensandu ma é un só, kel djuntu kronolójiku ki é markadu pa se nascimentu na ténpu konkretu i kel djuntu ki ki é más ô ménus abstratu ki kel motivason internu, kel ideia di undi ki ben, kuandu ki surji. Djuntu é un projetu astral. É un projetu astral ki es staba skrebedu na strelas, na na séu. E bon, e N sta brinka mas djuntu enkuantu kronolójiku, enkuantu djuntu kronolójiku e nu kumesa ta ta kria-l, ou seja, nu kria-l mesmu na anu di 2022. Na anu 2022 ki dadu a akontisimentus ki ki susede na nha vida ne, dadu akontisimentus kuzas ki kontise ku mi, nton e N sa ta senpri N tinha kel anbison i kel vontadi di kriaba algu ki undi ki pesoas ta xintiba es mesmu, pa es partilhaba i pa es serba kel ki es kre ser i ki es pode ser di un forma más auténtiku i undi ki bus bus fadjas, bus erus, bus vivensias i mal asertadus nton ka ta ser julgadu, undi ki ningen ka sta ta ben ponta-u dedu, mas undi ki bo pode xinta sima nu sta li mi ku bo. N ta fla-u, Cleiton, mi N tene kel-li, N tene kel-la, N faze kel-li, N faze kel-la, mas abo na nun momentu bu ka ta julga-m, mas bu ta orienta-m, bu ta djuda-m a sobrisai i a libra di kel pézu ô di kel fardu. Nton, sénpri kel anbison la N tevi, N ten i ta kontinua ku mi pamodi ami sénpri N buska autentisidadi di vida. Autentisidadi é kuse? Pa kenha ki ka sabe kuse ki é autentisidadi, autentisidadi di vida é papia i fase kel ki bu ta papia. Ka so papia i bu ason ka ta kurisponde akilu ki bu ta papia. Nton, ami ipokrizia, kel-la ta fla autentisidadi é pratikamenti kuazi ki antónimu di ipokrizia. Ipokrizia é fala i ka fase, i manda fase i abo bu ka sa ta fase. Kel-la é un kusa ki ami sénpri N foi kóntra el. Nton, pur isu ki N fla, bon, si kalhar nos jóvens meste di lugaris di kel-la. Meste lugaris undi ki es pode bai, es xinti sábi, undi ki nos nu pode i faze kel ki nu gosta di faze, mas di un manera sábiu, di un manera i trankuilu, undi ki bo bu ka ta involve álkol, bu ka ta involve má vida, má vida é kel kes kuzas di di sta ku i N ta kre fala seksu sen sen kontrolu, sta ta involve ku pesoas sen kontrolu, sta ta i kes kuzas ki nu sabe ma é ka dretu. Você entende? Kes kuza ki nu sabe ma é ka dretu. Nton, ami sénpri N dizeja kel-la. N dizeja ki jovens orienta ses vida pa ki kuzê? Pa ki es seja filís. Pamodi, au fin au kabu, objetivu é kontribui pa ki pesoas atxa un kaminhu di filisidadi. Akil li si mésmu nes téra. Nton, na anu 2022 ki nu faze kel, nu kria kel grupu. I primeru enkontru nu faze-l ku grupu di mosinhus di interior la Seredju, undi ki nu bai aprizenta mesmu kel anbison li. Nu bai un grupu di 12 jovens, nu bai i nu stevi la ta partilha ku ku grupu di batuku di mosinhus di interior ki da-nu txeu mural i senpri nu sta unidu na nes kaminhada. Nton, i di la nu kumesa ta faze kel akonpanhamentu, nu nu ta fazeba enkontrus online, nu ta konbersaba, nu ta papiaba i nu ta faze enkontrus prizensiais ki nu faze na kantu kau i sobritudu enkontrus na natureza propi, undi ki nu ta sai pa un lugar na natureza nu ta xinta, nu ta papia, nu ta kume, nu ta baia, nu ta sta trankuilu. Nton, tudu kel-la é kel prusesu ki nos nu sigi pa ki oxi nu sta di un manera inda más i Si kalhar más voltadu un bokadinhu pa nos pamodi nisisidadis tanbe, nisisidadis di andansa di prujetu, pamodi na prinsipiu bu ta prokura pesoas pa aderi, pa pa sta ku bo, nton bu sta ku kel i ason más externu, mas nes mumentu nu sta nun fazi undi ki nu sta más voltadu pa nos, pa prujetu en si, undi ki no nu sta ta pripara midjor pa nu akolhi pesoas ki ta ben txiga ô pesoas ki nu ta ba aborda ô ki nu ta ba txiga nel. Pamodi nos mison é kel-la. Yeah. E kualker projetu é prisizu di di pesoas. Un projetu ka ta anda sen pesoas pamodi pesoas é é arma, digamos assim. Agora, e. Pa un projetu ki kronolojikamenti el sta situadu na 2022 i dja bu pâpia di kel inpurtánsia ki ten na ki debe ten pa juventudi, undi ki juven ki kualker pesoa pode xinti inkuadradu, ki pode xinti avontadi. Nha pergunta é, kel projetu li é pa kenha? Kel projetu li é pa komunidadi en jeral. Na prinsípiu nu pensa-l lógu, N pensa-l ku jovens pamodi jovens ki é forsa motris trabalhadora, joven ki é forsa di trabadju ô forsa di atividadis na na tudu kau. Pur isu ki N pensa na trabadja ku jovens pa ki jovens trabadja ku pesoas. Nton, normalmenti i N ta fla é é jovens ki integra pamodi é jovens ki N kre pa ba trabadja ku sosiedadi. Nton, sosiedadi é kriansa, jovens i adultus. Nton, i normalmenti kel prujetu li é tudu diresionadu pa la i si kenha ki ta kunpanha-nu mesmu ta odja ma nos nu tene ja en andansa trabadjus ku kriansas, trabadju ku jovens i trabadjus ku adultus ki dja nu sta ta fase. Nton, tudu kel tudu kes kamada la ta ta sta integradu pamodi é djuntu. É pa tudu é pa tudu é pa tudu kumunidadi É pa tudu kumunidadi, pa sin. tudu kumunidadi sivil. Agora i Dja ten alguns mês, i se kalhar 4 mês por aí ou 5 mês, ki ben materializa entra en operason un un extenson di di programason di dentu di di projetu djuntu ki ki é djuntu nos nos mininus na na komunidadi undi ki kumesa na Saltus. Agora Kuzê ki bu sta ki bu sta prende pamodi bu sta en kontatu diretu ku kriansas, nu sta en kontatu diretu ku kriansas. Abo pesoalmenti, komu omi, kuzê ki bu ata prende ku kriansas? Ami kriansas sa ta inxina-m tudu kusa. Pamodi primeru kusa ki N prende, nen ka ku kriansas, ki N prende logu kantu ki N I N exterioriza kel ideia la, ki N exterioriza pa komunidadi kel ideia la, N prende ma nos komunidadi sta txeu egoséntriku. Nos komunidadis ka sa ta odja pa kilu ki é ben kumun, pa algu tipu ki bu ata fase pa tudu algen. Nton kel-la N prende lógu lógu kantu N exterioriza ideia undi ki monti di algen ô maioria si kalhar sa ta txigaba kadera tras diskunfiadu, dipôs bu ta fla di kontribuison ki bu pode da tanbe ta txiga kadera tras. Nton kel-la ta mostra un monti kusa dja. Pamodi bu ta txiga na un kumunidadi ku un prupósta anbisiozu undi ki bo bu ta mostra bu ta mostra bu disponibilidadi ami, abo Clayton, Gary y tudu kes otus menbrus di djuntu ki kolabora, tudu parserus ki mostra dispunivel pa kolabora, bu ta bai y bo bu staba la, nu txiga pa nu informa y pa nu fla ma nu sta dispunivel pa nu kolabora mas, ma kumunidadi tanbe ten ki kolabora. Nton ten pesoas ki ta txiga kadera tras sinplismenti pamodi es ka kre paga kel kontribuison tanbe. Nton mi sénpri na enkontrus ki N ta fase, N ta fla pesoas, anho nhos ka ten ki sabe ki resebe sô resebe, nhos ten ki ta sabe da tanbe. I nhos da ki nhos ata da, nhos ka ta da nen pa mi, nen pa Cleiton, nen pa Gary, nen pa ningen. É pa nhos mininus ki nhos ata da. Pamodi si nos nu ata kolabora ku nhos mininus na aprendizajen, nton anho nhos ata kolabora monetariamenti ô di otus meius, di otus formas, ku formason tanbe ki nhos pode ben da. Ku nhos kriansas, é ka nos ki nhos ata ben faze nu rikise. Sa intende? Nton, kel é primeru aprendizadu ki N tra. Ma nos komunidadis, nos pesoas na komunidadis sta txeu egosentradu. É mi ku nha família, mi ku nhas mininus. Kel kuza ki ta abranji kel otu fidju di kel otu, é ka di nha responsabilidadi, mas kel-la é ka nos kultura. Na nos kultura é undi ki anos, enkuantu seris umanu, nos nu ta kontribui pa kel otu tanbe sta dretu. Si mi N tene un pratu di kumida ki nha vizinhu ka tene, N ta dividi na metadi meiu, N ta da-l metadi, N ta fika ku metadi. Mas, kel-la é un kusa ki nu ata perde poku-poku. Pamodi kuse? Pamodi kada bês más nu sta más diskunfiadu di kunpanheru. I otus kuzas ki N ten stadu ta prende. Mon, N ten stadu ta prende monti kusa ki si N fla-u li sin sin, nu ka ta, nu ta fika na konbérsu sô di nos mininus. Pode ki konbérsu di nos mininus, nu pode até faze un podcast sô pa papia di nos mininus. Pamodi i kriansas. Kuza ki sa ta rifleti txeu é falta di amor na kasa. I ami N ten stadu ta prende ma mininus i la na kasa es ka sa ta es ka sa ta xinti amadu sima es devia ser amadu i valorizadu sobritudu. Pamodi kriansa sta xeiu di putensialidadis dentu des, es tene un monti kusa dentu des ki meste tra pa fora, ki es meste fase, mas el sta limitadu a kel ki é rutina di kasa. Rutina di kasa é kuzê? É labanta i laba losa, laba di kasa, ba lugar sedi bai, i kusia, kume, ba skola, ben di skola, kel otu dia mesmu kusa, mesmu rutina di kasa. Mesmu siklu. Bu sai? I mininus ta mostra, ta tenta mostra ses putensialidadi, mas i nos pais, nos gentis grandi ka sta priparadu pa odja putensialidadi nas kriansa, na kriansas. I ora ki kriansa manifesta ses putensialidadi, ta fla, na, bu sta ku freskura txeu, bo ten ki a skola pa aprende postura pa bu da dotor manhan. O ki nen senpri ta da susesu, pamodi monti mininus ka ta prende na skola, mas ki ten kapasidadis pa otu kusa. Mas es ka ta poi na otu kusa pamodi gentis tene na ideia ma é skola ki é soluson. Nton mi ten ki ta ba skola pa pasa la 12, 24 anu, nen ka 12, 24 anu o mas dentu di skola pamodi ma é la ki sta soluson. Enkuantu ki si kriansa pega na un otu kusa fase, pur izemplu pode ser un grandi injinheru mekaniku sen ba skola, pamodi el ta panha kel telemovel la el ta dismunta, el ta disparafuza, el ta djobe mo ki fetu, el ta ba ta studa-l, el ta ba ta studa-l ti ki el ta faze-l sen ba skola. Prátiku. Prátiku. Mas pamodi gó ki ki kel-la ta kontise? Pamodi nu ka tene otu saída. Pais ka tene otu saída, ka tene meius di poi mininus na fase otu kusa. Nton kel-li é un kuza ki mi dja N nota na kriansa. I otus kuzas ki N ten stadu ta prende txeu é ma si kalhar kriansas ata i dopadu, sa ta dopadu di informasons. Nton ten monti informasons ki ata txiga na mininus ki mininus ata fika atrapalhadu ka sabe ka sabe faze sileson i au mesmu tenpu mininus ata vive txeu iskesidu. Pamodi kuzê? Bo tene abundansia di informason mas bo bu ta skese di un monti kusa pamodi bu ka tene foku, bu ta perde foku. Bu sta ta foka na kel-li, na kel-li, na kel-li, na kel-li, bu ta panha kel un telemóvel li, sta kantu kusa ku ba ta foka nel, bu ba ta foka nel, óra ku fitxa telemóvel dja bu skese kel ki oiaba di pa tras ki éra inportanti, kel otu na meiu inportanti. Nton nho ka skese tudu kusa otra bes. Nton nada bu ka prende. Eu tene un xis informason goma, aprendizajen nada. I falando na kel du ke falta di di amor, di karinhu, di apresu, modi ki N ki N konstata un dia na un atividadi ki N fase. Nton na normalmenti na grupu nós nu ta nós nu ta kumesa nos enkontru sénpri pa kel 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 atu ki nós nu ta fla inerjizason. Nton inerjiza é da kunpanheru mô, nu ta agradese pa momentu, nu ta agradese pa posibilidadi di sta reunidu i dipôs nu ta faze alguns izersísius prátikus pa nu inerjiza, pa nu pa nu ativa sélulas, pa nu konsigi kapta informason midjór. I dipôs nu ben inplimenta kel roda di abrasus. Roda di abrasus. Kantu nu kumesa faze kel roda di abrasus, kel kuza foi duru, ah. E foi duru pamodi go? Pamodi kriansas ka sta abituadu ku resebe abrasu. Kriansa ka sta abituadu ku resebe un beijinhu na testa, un beijinhu na kexada. Es ka sta abituadu. Nton, kantu nu kumesa fase kel roda di abrasu, hoo! Uns ta kóre pa li, otus ta subi pa la, otus ta até kuazi ki prinda na tetu, pamodi el ta kóre di un algen pa ka da-l abrasu. Sa intende? Nton, N fla, ten, ten un, ten un ki ki ribeldia, ki fla, xatia, fla Mizael, ami ningen ka ta da-m abrasu. Ningen sai di kabesa ku mi. Fla mi nau, mi nau, ningen pa ka txiga nha pertu. Ningen pa ka txiga nha pertu. Ta sai pa kori. Sa intende? Mas poku poku nu ba ta integra, nu ba ta txoma-l, nu ba ta papia ku el. Ti ki el kumesa ta sedi, bira ta da brasu si, so ku onbru si. Tipo un kolega di nos li ki gosta di abrasa so ku onbru si. Nton el bira ta da kel abrasu so ku onbru si, so ku onbru. Dipôs ti ki gósi dja dja normaliza ki sa ta baza algen abrasu tudu tudu formason. Alvês ta da aí batalha pa ka da abrasu. Nton kel-li é un di kes kuzas ki kontise ki ami N odja lógu N fla, mo mininus meste más karinhu. Sim, imajina. Ki mundu é kel-li undi ser umanus ka ta konsigi retribui nen resebe Kuza tão básiku komu un abrasu. Komu un abrasu. Komu un abrasu. Nton. Aí está. Kel-la é un grandi refleson i pamodi mininu tudu ta é un spedju, é un refleksu di di tudu kel ki tene la na kasa, fora di kasa, na skola, na kualker anbienti ke ke sta ke sta frekuensia, Izatu. frekuenta aliás. Agora i agora i ten algun algun speriensia ki Ki mesmu pais ta manifestau algun interesi na na partisipa? Ya, ten, dipôs na komésu é sénpri si, na komésu bu bu ten kel retrosesu, kel reseson di informason, prosesamentu di informason i dipôs bu ta abrasa informason ô bu ta diskarta-l. Nton, anos nu leba informason, pesoas resebe, ten alguns ki diskarta i ten otus ki kumesa ta abrasa. I ten otus ki abrasa informasons, mas ki ka abrasa na tudu aspektu, ki ta abrasa na so na alguns. Pur izénplu, N ta kumesandu di kel di kel pontu ki dja N falaba, pur izénplu di kontribuison. Nton, i nu poi kel kontribuison pa pa djuda na formason pamodi si si tudu pais abrasaba kontribuison sen prubléma, N ta fla-u klaru, oxi dja nu staba na un nível mutu más avansadu a nível di kuzê? A nível di estruturason prátiku. Pur izénplu, nu tinha un spasu pa kriansas. Pamodi nu sta ta buska spasu pa kriansas, nu sta ta buska konstrui, má sô ki nu ka tene meius finanserus. Nu ka tene dinheru pa nu tirmina kel spasu, pamodi dja nu kumesa. I bo dja sabe-l, dja bu dja bu konxe-l. Nton, si pais, lógu na prinsípiu, tudu pais abrasaba kel kuza di kontribuison, N ta fla-u, N ta garanti-u ma oxi nu tinha un spasu konpletu pa nos kriansas. Nton, pamodi otu? Tudu pais ka abrasa. Pamodi es pensa ma kel 1000 skudu ô 1500 skudu ki es pode da tudu mês, ma sa ta pô-s na falénsia. Nton, es ka abrasa. Mas ten alguns ki abrasa kel kontribuison, ki djuda-m mésmu, djuda djuda grupu, djuda mininus mésmu na un monti aspektu. I ten kantu pais mésmu ki sta dispunível ki sô N fla si, Oi, N sa ta meste ajuda na kel kuza li. Ta bai logu. I aí es dja sabe kenha i ami propi N ta diresiona pa es pesoalmenti, N ta agradise-s senpri pamodi kel disponibilidadi ki es es mostra senpri. So ki alguns minis kumesaba formason dipôs kaba pa dizisti pamodi pais fla nau i nhos ka pode bai pamodi N ka ta kontribui pur isu nhos ka nhos partisipa. Dipôs ami N fla nau, ami dja nu kumesa kel-li nton anos enkuantu djuntu nu ka pode ba falensia si ku nos ku nos mininus pamodi nos mininus ki ten ki ser nos foku nton N fla nhos dexa mininus ben formason nhos ka tene kondisons di paga mi N ta intende mas tanbe si nhos tene kondisons di paga nhos ka sa ta paga nhos ka sabe ku nhos konsiensia sa intende nton N dexa i alguns mininus kontinua mas ten otus ki ka ben nton kes ki kontinua na kes ki kontinua pratikamenti N ta fla-u 2 ô 3 ki ta ki ta kontribui di vez en kuandu i i 2 axu ki ta kontribui ku ku más regularidadi. Nton é mutu poku pa pa un númeru más ô ménus di 15 entri 15 i 20 kriansas ki ta partisipa na formason. N sai. Sin, na na kualker projetu i ten senpri kes tipus di difikuldadi, sobritudu a nível finanseru. Ya, é pamodi nos tudu nu ta admiti-l di un forma ô di otu ma dinheru ma é un ma é un feraménta ki ki na relason sosial ma é fundamental. Ya. I pa kualker projetu bu ta trabadja ku ku komunidadi ô ku kualker otra kuza, dinheru é fundamental. Mas óras ki txiga la na momentu di kontribui. La ki sta prubléma. Ya, la ki sta prubléma di, di, di abri mô i, i doa. I kel-la é un di kes grandis, é un di kes grandis dizafiu ki na kualker projetu nu, nu ta dipara si, klaramenti. Agora, ten otus dizafius asi ki ten stadu ta trapaia un poku. Otus dizafius é dja sta integradu, é ke kel falta di spasu, sai. Pamodi mininus ta meste spresa, es ta meste pinta paredi, es ta meste da ku tinta na madera ô es ta meste faze alguns artis ki pode xuxa kau. I nos nu sa ta uza nes momentu rua di kapela pa nu faze kela, nu ka pode faze sta avontadi sima nu kre. I dipôs i kriansa dja bu sabe undi ki kriansa sta i enkuantu el sta na ses atividadi bu ten ki ta dexa-s spresa, si kre pa es ben ku tera, ku lama, ku kuzas ki es kre ben ku el má. Bu ten ki ta dexa-s. Pa es sta más avontadi. Nton, kel-la é un di kes maior difikuldadis ki nu ten stadu ta pasa. É falta di spasu di di nos kriansa pamodi zona di spasu pa kel-la ka ten. Nu ten dos skola maltratadu la, dipôs jardin ka ten, jardin ataladu dentu di kel un di kes skolas i spasu di jovens ka ten. Nton é kes prublémas di komunidadi propi ki kenha ki ta bai la ya ka sabe, é un monti. I nen ka ta fla tudu li pamodi sinon dja nu ta foka más na prubléma di komunidadi. Mas di kes grandis dizafius mésmu é kel-la, é kel falta di spasu. Ya, pa kes ki sta más distraídu nu ta papia di komunidadi di Santos ki ta faze frontera entri. Santa Catarina, un di kes últimu zonas di Santa Catarina si kalhar y tanbe di São Miguel. Y nhos ta ben ten alguns oportunidadi di di konxe la y N ta spera ma ta ben ser na ánbitu di di projetu djuntu, vizitandu nos kriansa klaramenti y otus más. Agora, Mizel, bu papia y si kalhar di un otu kusa ki é anplu, é grandi, tudu ser umanu ten el, ki é kel parti di spreson artístiku ki Projetu sen bu fla ma N xinti-l propriamenti, N ta sta pur dentu y si kalhar ken ki ta sta pur fora dja odja ma nu sta fomenta kel kiston di di manifestason artistiku di kriansa pamodi u ki senpri N ta fla nos é artista pur natureza y nos mininus más di ki ningen es ta mostranu klaramenti isu. Agora ki tipu di di produson artistiku na ki na ki na ki kanpu na ki ária mais o menus ki ki dja bu nota potensialidadis la? Na tudu pratikamenti. Minis ten don pa tudu kusa. So ki inda N ka inda N ka i N ka faze-s mostra-m na prátika tudu kes putensialidadi, mas pa ideias, pa spreson, pa kuza ki es ta fla-m, N sabe ma es ten putensialidadi pa tudu kusa. Es ten, es ten da. I nes momentu N sa ta splora más é kel kanpu muzikal. Kel expreson muzikal ki nu kaba di lansa kel vídiu na internet gosi li di Nela, Nelisa, ki é un di kes formandas, un di kes minis ki ta sta ku nos. I kenha ki faze koru é mesmu nos mininus tanbe ki faze koru, videoclip tanbe é nos mininus ki faze. Nton bai obi videoclip bu ta oia si nu ka tene, si tudu mininus la é 14. Tudu! Nton es tudu es ten kes putensialidadi la dentu des ki es meste di spasu pa es expresa. Pamodi si bu ka ten spasu pa expresa bu ka ta sabe oi kuzê, bu ka sabe kuzê ku sabe fase. Nton óras ku da spasu pa expresa es ta konsigi. Nton kel kanpu muzikal é un kanpu ki i N sa ta explora-l, N sa ta i nu sa ta buska trabadja nel kada bês más i grasas apoiu tanbe di di nos parserus i nu ten konsigidu alguns alguns prugresus nes sentidu la i nes mumentu N ta fala txeu di di Vani, Vani Santos ne ki é produtor di beats ki kaba pa produzi-nu kel múzika la na na íntegra ku kondisons ki el e ten, kondisons ki nos nu ten, nu faze-l i dipôs nos mesmu nu ilabora kel videoclip ki nu poi. Nton kes la é sénpri algu di nu agradese i di nu pâpia del pamodi i Vani na si silénsiu e ta e ta kontribui diretamenti. Onti mesmu N manda-l mensajen N fla-l Ma ma mi é gratu pa kel kontribuison ki el ten stadu ta presta ku mininus, mesmu indiretamenti, ô si kalhar indiretamenti nau, diretamenti ku nos mininus. I mininus dja konxe-l pamodi el txiga di bai fase-nu vizita la na a 15 dias más ô ménus, ô kuazi un mês dja ten. Nton el faze vizitas la na la na minis. El stevi la na formason, mininus pode ta faze-l kiston, ta faze-l perguntas, tudu kes kuzas i kel-la é mutu bon. I ten, i ten otus parserus ki, ki ta kolabora ku nos, ki ta djuda-nu na otus aspektu ki tanbe nu ta apruveta li pa nu, pa nu agradese. Vani, Vani é bom mesmo, Vani é mesmo bom. E pessoas moda Vani ki é pessoas ki se calhar nem nunca ta às vezes nem nunca ta odja-s, es é mãos invisíveis ki, ki sempre ta ta kontribui ku es projetu. E é pessoas ki, é pessoas realmente kes ki, kes pessoas la ki nu meste kada vez más. E agora, sima bu fla ten otus parseru e nu kria un un ideia, un un plataforma, un mekanismu undi ki ki tudu pessoas ki kre kolabora pode kolabora. E dja nu sabe, nu splika-l, até ten grupus asi mais ou menos undi ki ata ten engajamentu di serta forma N ta fla puzitivu pamodi pelu menus un ô dos pesoas sta sta kontribui na un universu más grandi di pesoas ma kel-li é so posibilidadis inda ki pode ben ser sploradu. Agora pa pa pesoas persebe la na kaza modi ki ta funsiona kel mekanismu di pa pesoas kolabora ku projetu. Si si algen kre kolabora ku projetu é tãu sinplis sima manda un mensaji fla N kre kolabora. É sinplis. Pamodi ten pesoas ki sa ta kolabora ku nos mesmu ki indiretamenti ki ka ki tipu ka ka konxe-nu pesoalmenti. I ten si kalhar monti parserus propi ka konxeba nos pesoalmenti. I ten alguns ki. Kantu ki ben Kabu Verdi ki kóre nos tras pa odja nos é kenha. Pamodi so pa internet si alvês bu ka ta sabe é kusé. Yeah. Pamodi gósi li ten monti fake news. Nton, i nos parserus parse es odja es odja atividadis ki nu ta fase, es odja vídius ki nu ta publika, es atxa interesanti. Pamodi kuzê? Pamodi es krê kontribui pa un téra midjór. Es krê kontribui independentimenti di kriansa é di undi ô di formason é na undi, independentimenti disu. Sinplismenti es es odja kuzê? Es odja autentisidadi na ason, ker dizer, kuza ki nu sta fla na vídiu i es odja ma é ka sô vídiu, pamodi di manera ki nu ta faze-l i ki nu ta mostra-l nu ka sta ta faze sô pa marketing i publisidadi ô sô pa nu ganha dinheru. Nton é ka kel-la ki nu ata faze. Nton, kantu ki es odja ma nos nu ka sta faze sô pa ganha dinheru, es ma nu ka sta ta faze pa nu apruveta disu, pa nu pa nos própi uzufrutu ô pa nos enrikisimentu, pa nos pa nu bira milionáriu. Nton, es entra en kontaktu, es fla, es mésmu es ta es ta expresa, es ta fla, nau, modi ki mi N pode kolabora? Você entende? Di kualker forma, i dipôs kolaborason é ka sô é ka sô monetáriu, kolaborason é a nível di mural, di da mural, di da kel forsa, manda kel mensajen di insentivu, é na kel sentidu di partilha algu, pur izénplu, N ta poi kel vídiu li na internet gósi di mi, N sai ma N ta partilha pa un ata kontribui ku djuntu. Nton tudu kes la é parserus. Ten alguns ki ki N ta N ta elenka li ki ta kontribui finanseramenti I enbóra na un valor sénpri sinbóliku, pamodi pa entra tudu mês ô di três en três mês ô di un anu un anu un valor, un soma grandi pa bu da pa un prujétu asi, e ta ser un bokadinhu i pizadu pa bo. Nton bu ta bu ta ten kantu algen ki ta ki ta manda si mil iskudu manenti, si 2000 iskudu manenti, e ta manda e ta fla, oi kel-li é pa formason di mininus, kel-li é pa prujétu. Otus ta manda ta fla, nau, kel-li é spresamenti pa pa djuntu en si, bu sa intende? Nton, é kes, é kes kolaborason la ki nu ta ba ta resebe, nu ta ba ta bai. Pamodi na vida, au fin y au kabu, nos nu ben ser nada, nu ta bai ser nada. Nton, nada ki nos nu tene li é ka di nos. Sai. Nton, si nada ki nos nu tene é ka di nos, ami gosi li é ka kel dinherinhu ki pode ben ta da-m pa N kume, ki N ka ta fla ma ten enrikise-m ô ma N ka ten fika milionáriu. Pamodi mi, kuse ki ta bali N ser milionáriu si nhas, nhas mininu sta tudu ku fómi la na kasa? N ka bali nada. Você entende? Yeah, e, e kes valores la realmente ki, ki nu meste ki nu meste simenta realmente. Agora, kal ki é próximos passos? Kel-la, kel-la ba ta abri livru da vida, pá. Próximos passos, kel é livru da vida, mas próximos passos, bom, É bon, é bon ki nu, ki nu papia di futuru pamodi anos nu ka, nu ka kre para pa li. Nu kre prugridi senpri i pasus más grandi nos nu kre da i nes momentu ku nos mininus nu sta fokadu pa nu kumesa oia si alguns pesoas ki dja tene lugaris di di trabadju. Pur izénplu, N tene nos nos amigu Gilson, ki é di Giga Lanxe, ki ta trabadja na na lanxoneti, na kantina di ospital Santa Rita Vieira, na Krus Grandi. Nton, Gilson, N fala ku el na sentidu di akolhe-m dôs ô três mininus pa da-l un enxinamentu prátiku na pastelaria. I Gilson fla, Dia ki bu krê, irmon, é sô manda ben. Ki ami N ta kolhe, nu ta da orientason, nu ta mostra modi ki ta fasedu. Nton, kel-la ki N meste, N meste pesoas ki ta disponibiliza ses spasu i ses trabadju pa inxina mininus prende juntu ku es. Pamodi mininus es sta ku menti i puru, undi ki es ta prende más faxi i es pode bai ainda más lonji di ki nos ki ben prende adultu. Nton, gósi prósimu pasu ki N ata ben, ki nu ata ben da mésmu na prujétu é kel di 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 odja si nu ta leba mininus pa kes kanpu la, di kes kanpus di pratisidadi di kuzas. Kel kuzas ki nos nu ka tene posibilidadi di faze mininus faze, nu ta leba-s na pesoas ki pode faze, na kes parserus ki ta fla, Oia, ami N kre kolabora ku nhos, nton manda-m dos mininus li ben prende ku mi faze kel-li, kel-li, kel-la. Kel-li é ka trabadju infantil, kel-li é aprendizadu, kel-li é skóla. Kuzê ki é más injuriadu di ki bai skóla di 8 pa 1 óra, xintadu ta obi un algen ta pâpia bu frenti ô dôs ô três, dipôs pa bu ta labanta pa ba kasa? Kuzê ki é más injuriadu di kel-la? Mas kel-la ningen ka ta fla ma é kóntra kóntra kriansas. Enkuantu ki bo ta ben ku mininus bu ta fla, oia, kel-li é si ki ta fasedu, ta fasedu si, ta podu kel tantu porson li, bu krê fase abo? Spurmenta. El ta pega, el ta fase, el ta fase, el ta da un bon bolu, un bon pon. Bu ta fla, kel-li, nau, kel-li é trabadju infantil, kel-li é splorason. Nau! Kel-li é aprendizadu, bu ta informa-l pa ki manhan. Ya, exatamente. Bu sai? Ten alguns vídeos di Xina ki es ta manda li, di minis xinês. Pa i kuzê ki sta nel? Pá na mô, ku inxada na mô, ta ba ta prende fase obra, fase paredi, fase tudu kusa, desdi mininu. Não, realmente China e mundo oriental, Japão, está na outro nível a nível de, de educação. E subentendidamente, também eu trabalho sobre todo aquele preconceito que a própria sociedade tem em relação à, à classe trabalhadora. Aquele, aquela ideia, mas, mas um trabalho é mais importante que aquele outro, quando na verdade tudo é, é necessário. Não sei se vai ter aquele, aquele parte lá, para um menino que sabe, mas está na escola, me, me tem que estudar. Se eu vou falar que é um trabalho cansado, que te exige teu esforço. Mas também sabe, também mas tem aquela outra necessidade, tem um alguém que está a rua, alguém que está a fazer pão, um alguém que está limpo, que está que tá panha e, e lixo, por exemplo, na, na rua. Então, aquilo é também uma valorização, uma Sim, sim. valorização de, de, de setor trabalhador e, e de todo o setor para estar mesmo em Em conformidade, conformidade. para trabalhar para um só objetivo. E na comunidade não me ensina tudo que é lá. Claramente, Na comunidade. claramente. Na, na comunidade nunca tem só doutorados. Para alimentar doutorados tem que ter um agricultor. Embora agricultores é subvalorizado, que está valorizado de- grandemente na Cabo Verde, nem no monte de do mundo. Embora tem certos países europeus que tá valoriza a agricultura, que tá valoriza agricultores. Exatamente. Agora, e já não pode pedir um extremo, que é que na crianças, não dá para pedir aquele outro extremo que está. Pessoas que. Esse que tem vigor que, que, que um jovem tem mais, tem mais sabedoria que, que um jovem, mais vivência, de certa forma. É sempre, mas de certa forma, esse tem ele mais. Qual que é tipo de, de trabalho que, que, não tem, que você tem feito, se calhar, com, com pessoas de, de terceira idade? Não, que não tem feito. Eu também estava lá. Mas olha, se quiser falar mais na, na, na a boa pessoalmente, por exemplo, qual que é aprendizagem, digamos assim. A nós, e gente grande, é nós fonte de inspiração. Uhum. E gente grande, a mim, só chega a ser esperto e aí antes de aprender coisa. Se crê, eles mostram às vezes aquele receio em relação àquilo que o está te torna na boa vida, para modo de nem sempre não te corresponde a seus e a seus ambição, aquilo que está visionava de nós. Uhum. Para modo de está pensa, mas não está ser um curso, não dá outro. Uhum. Então, independentemente de que ela sempre esta transmitiu algo de positivo que a boa tem que tá saber entre tudo que esse que botar cadreto para o saber hoje onde que o outro ganha direito para boa. Em tudo que as reclamação, que as manda boca, que as sanha, que as coisas assim, então boa tá bata hoje, o tá medita, o tá bata prende. Yeah. Estava a aprender algo, que ela me só chega na qualquer qualquer alguém assim de de certa idade que xinta para no papo um bocadinho, não te aprende, tchau coisa. E com gente grande tem estado te aprende aquele e aquele sentido de vá com devagar, vá com calma, tranquilidade. Para morrer, horas que eles chegam a certa idade, estou a tudo correria que não está fazendo na vida, mas às vezes tem um monte que é desnecessário. Uhum. Não sei. Para uma hora que chega naquela idade que um dia pode ah, não cau, mas bota vive na mesma. Você entende? Bota vive, bota come, bota alimenta na mesma. Então, o caminho se corre teu, para para o cansa, para transpira, porque o chega na velhice, que queria também aprendizado, o chega na velhice, doente, corpo tudo maltratado, para morrer tudo que é esforço abusivo que não faz o nosso físico, Yeah, que era desnecessário. Às vezes, que era desnecessário. sem sabedoria na. Sim, era desnecessário, quer dizer, nem que seja era desnecessário para morrer. Esse sistema que te obrigou. Uhum. Para morrer, se vou botar dar certo trabalho e depois vou ter um, um capataz exigente, eu vou querer ganhar aquele dinheiro para, e fio para comer, vou ter que te fazer. Então é quase que obrigatoriamente eu tinha que te maltratar o corpo. Não sei. Então é aquele coisa que horas que eu vou ter aquela dependência no trabalho que eu faço, eu vou botar, botar cá para submeter a certos maltratos, até eu passa horas sem comer, eu come fora de hora, problema no estômago, e eu carrega pisado, eu tenho que pôr que esse pedrão pisado na parede, coisas que até hoje ainda está continuando a acontecer, para morrer, trabalha sob um, um força superior que está sempre lá, te pressionou. Uhum. Não sei. Yeah. E aquele tipo de trabalho, eu não sabia que tipo de trabalho, mas nunca te falou para morrer. Depois, no fim de semana, no tarário, ou, ou fim de mês, no tarário, aquele gorjetinha, não te cala a boca quieto. Já está. Isto é. Si ki Ari Cueca fla, troka xikoti pa dinheru. Ya, i ten ten kel expreson ma Tairo Costa uza na se múzika ki fla ma ma se avó ta flaba ma bedju mi mi roda karu ma bedju é trapu. É trapu. Ya, nton bedju é ka pa é ka pa fulha. Na Bedju é ka pa verdadi, fulha. ami N ta kustuma uza un expreson ki na verdadi bu ka sta más bedju, sta más antigu i kuantu más antigu más presiozu bu ta Bu ta torna. Pamodi si bu repara, gentis grandi es es sabe más di kel ki es pode vive. Ses sabedoria é más di ki ses forsa. Má i nos jóven, nos forsa é más ki nos sabedoria. Sim. Kel-la ta pô-nu ta vive na un na un koreria, bu ta kóre, mas na verdadi kabésa, na verdadi, dja ta fla mutu. É kel, kóre, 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 mas kel ki é inportanti bu ta perde foku na el. Lá está. Yeah, e, e, e hoje em dia nós ta questiona, pá, gosto de ter muita informação, assim, eu fala, é um monte de coisa, é um monte de informação que inconscientemente pode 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 pôr acredita, mas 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 nós já não sabe de, de tudo que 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 a gente quer saber, mas na verdade, esse com pouca informação, eles está conseguindo gerir ele melhor. Que ele Eles ta konsigi jiri. Kel é kel vantaji ki es ten en relason a nos. Pamodi es ka tinha txeu distrason. Objetivu i oxi objetivu des mundu dijital li é kria maior distrason ki nu pode pa nos gentis, pa nos mininus. Pur isu ki bu ta atxa mininus tudu ka sabe kuzê ki kre na vida. Abo bu ta imajina un kriansa ku 18 anu ka sabe kuzê ki kre na vida? Un kriansa não, un joven. Abo kel Minimamente. 18 anu, bu ta pergunta kuzê ki bu kre na vida, N ka sabe. Abo kel é tristi, mo. Yeah. Sima un bentu ki sima un papel, assim, ben sopra un bentu di un ladu, ya N kre isu i E kel, abo, anbison, anbison na, na juventudi, na kriansa, o é un kuza ki bu ta kria sedu. Bu ta kria-l sedu. So ki gosi mininus ata dura ku kria-l pamodi kuzê? Fasilitismu, fasilidadi. Tudu, tudu ba ta dadu, ba ta dadu tudu i dipôs bo, bu ka ta para pa bu pensa ma manhan bo bu ten ki ta buska ku bus próprius forsas, ku bus próprius meius. Nton, abo enkuantu ba ta apruveta, bo sta distraídu, bu ba ta apruveta di kel tilifoni, di kel internet, di kel kumida, di kel kuzas ki ba ta dadu tudu a mãos beijadas. Bu ka ta, bu ka ta i mostradu kaminhu pa bu, tipu pa bu pode fase, sima ki nos nu kre faze ku mininus, mininus di di formason. Objetivu é pô-s fase. Kuzê ki kontise há dias? N fla si, Minis, i nu ten formason oxi. Ok. Nu tinha mandioka pa nu kaska. N fla, Formason oxi é kaska mandioka. Minis, Ah é? N fla, Sin! Formason é kaska mandioka. Nhos ta ba djuda-m kaska mandioka pamodi é un urjénsia ki N tene pa N rezolve ki N ka sa ta konsigi rezolve-l mi sô. Anho nhos ta ben, nhos ta djuda-m kaska mandioka na 15, 20, 30 minutu ô un óra. Dja nu tene kel mandioka kaskadu, dja nhos kuzê? Dja nhos prende kaska mandioka? Dja nhos divirti. Dja nhos divirti, dja nhos kanta, dja nhos bai, dja nhos sta sabi djuntu ku kunpanheru? Dja nhos prende prusésu di sekajen di mandioka? Pamodi óra ki bu kaska, bu ta ratxa-l, dipôs bu ba ta oia nha dóna la sô ta sô ta tra kel kel fiu na meiu pa ba pô-l na sol pa seka. Nton tudu kel-li é un prusésu ki bo ta ba ta observa ki bo sta ta ba ta prende. Kuzê ki é más formason di ki kel-la? Não sei. Há dias N fla, N fla assim, olha, pa 3, 4, era era 5, 5 minutos de formação, N fla, a nhos oxi N ata fla nhos pa nhos bai ku mi trabalha la na txon, la undi ki N sa ta trabalha la, ki nu ata fasi horta. Es fla, não, nu ta bai sim. Es bai. Kantu ki nu bai, primeru nu apanha, nu apanha sterku, nu apanha i, i baga, bagas, bagas di kana. Nu apanha bagas di kana la kaiata. Na panha kel bagás, antis di es intxi dos saku dja, Ah, Mizel, kansadu, Mizel, dja N kansa. N fla, Si un saku, dos saku di bagás, ki di bagás sta bu frenti di sin, dja bu kansa dja bu pode fika li kaietonu. Bu ta fika li, N ta bai, nu ta ba faze trabadju, dipôs nu ten buska, N ta leba-u kasa, pamodi la bu ka meste txiga, bu ka meste txiga kanpu, pamodi bo dja kansa dja. Nau, mi li N ka ta fika, nau, mi li N ka ta fika. N fla, Nau, abo dja bu kansa o nau? El fla, Sin, mi dja N kansa. N fla, Ok, nton anos nu ta bai, nu ta trabadja. Abo ta xinta li nsin bu ta diskansa, óras ki nu ka trabadja nu ten buska nu ta leba-u kasa. Kel óra ta labanta ki ta pega na saku pa intxi pamodi nu ten ki ta bai pa nu ba faze kel Kel-la é kel trabadju. aprendizagem, é aprendizagem. É aprendizajen pamodi kuzê? Bu ten ki ta isforsa, bu ka ten ki ta maltrata korpu, nau. Algen ka sa ta fla pa bu maltrata korpu sima ta fasedu pamodi bu ten ki ta bu ten ki ta ganha kel dinherinhu, nau. É trabadja, é isforsa. Bu ten ki ta isforsa pa bu alkansa algu. Kel-la é ten é ten a ver ku otu kusa, ba ten. Izatu. Ten a ver ku ku kuzas ki kada un di nos nu ten ki ta dizenvolve ki. Mesmu kel isforsu i da másimu di nos, pamodi si dja dja bu nota ma mininus ten kel potensialidadi, kel kuza inda ki meste ser lapidadu, má si bu ka isforsa-l, El ta fika. el ta fika, el ta fika grandi El parti. ta fika. Não, é algu txeu, txeu satisfatóriu, algu txeu satisfatóriu. Ya, i I bu ta oia kada dia ten si novidadi, bu sabe? Kada dia ten si novidadi. Kuzê más ki nu pode Acho aborda que, li? acho que por enquanto é, por enquanto é só. Agora, Misael com certeza tem mais coisas de falar, e mensagem para nós guintes, para saber, para dar conta. Algumas coisas ainda que. Nos gentis i dizafiu ki N ta ki N ta lansa-s li é si si algen kre sabe más di prujetu en si, kuzê ki é djuntu, kuzê ki ate kel logo li ki nen nu ka fala del i si kalhar nen nu ka ta fala-l inda, nu ta dexa nhos pa nhos ba pensa, nu ta ba ta dexa nhos, nhos ta rifleti i é so pa nhos txiga más pertu. Más pertu i konekta ku alguns atividadis i trabadjus ki nu ta fase i anos nu ka di muitas formalidadis, anos é pesoas sinplis, fásil tratu i mas tanbe txeu kuidadozus tanbe pamodi dja nu sabe ma nu sta na un mundu ki nen senpri tudu algen é ben intensionadu. Nton óras ki nu sta na kes trabadjus li nu ten ki ta ki ta bai ku kalma pamodi é un trabadju ki ta ultrapasa tudu nos nos nível di konprenson pamodi nos nu sta ta trabadja ku pesoas i trabadja ku pesoas nu ta trabadja ku spritus. Nton tudu kes trabadjus ki nu fala li ki ka txiga nen si kalhar nen metadi di kil ki nu ta faze pamodi kel-li é so pa nu arma dexa pesoas persebe di kuzê ki nu sta nel. I tudu kes trabadju li é un trabadju ki alvês algen ka ta odja, má é un trabadju spiritual. É un kaminhada spiritual ki nos nu sta ta fase djuntu ku nos mininus, djuntu ku nos gentis grandi, djuntu ku nos jovens. Nton, é un kaminhada spiritual. I si nos, pur izénplu, nu sta ten pega na mininus, na kriansas ô na jovens pa nu trabadja i dipôs nu abdika di papia-s, pur izénplu, di kel kanpu más i ilevadu ki kel kanpu spiritual, nada nu ka sa ta fase. Nada nu ka sa ta fase. Kuzê ki fasedu? Panhadu tudu kusa diskonektadu di kunpanheru. Podu spritu só, karni só i séu la di riba, téra li di baxu, panhadu tudu siparadu, enkuantu ki tudu é un só. Nton, si tudu é un só, nos nu ka pode ben fla nu ata da minis formason, nu ata forma minis i nos nu sa ta abdika di kel kanpu ki vi nu ka ta palpa, nu ka ta odja si ku nos odju di karni li ki sima ta fladu ne. Nton, óras ki nu panha tudu nu dividi, nos nu ata kria kel konplikason na kabesa di pesoas undi ki pesoas ti móre inda ka ta intende ma spiritual i karnal i material ma sta ligadu. Es ta anda djuntu. Ma es ta anda djuntu, ma é un só. I ma pur isu ki nos nu ka sta ta ten susésu na skóla, nu ka sta ta ten susésu, nen pisikólogus ka sta ta ten susésu na ses trabadju, nu ka sta ta ten susésu na pulítika, nu ka sta ta ten susésu na ekonomia, pamodi nu panha tudu kusa, nu fuji di kel ki é spiritual pa nu ben sô pa material. Nton anos nu fika fokadu na material undi ki ta rena iguísmu, undi ki ta rena i luxúria, undi ki ta rena luxu, undi ki ta rena vaidadi, undi ki ta rena tudu kes kuzas ki nos nu ta txoma di pekadus kapitais. Pamodi pekadus kapitais ta rena na kel ki nu ta txoma di matéria, undi ki matéria sta siparadu di spritu. Nton, prubléma la ki sta, prubléma sta ka sta na matéria nau, prubléma sta na spritu ki podu di ladu. Pamodi si. Neglijensiaba spritu. Izatamenti. Nton, óras ki bo panha spritu, bu poi tudu algen ku medu di spritu. Pamodi nos, kel kuza tanbe ki N ten stadu ta oja na nos mininus, es ten medu. So papia di spritu dja otu ta treme, otu ta fika nervozu, pamodi tudu algen ta pensa ma spritu é so é so diabu. Nen bu ta papia na spritu, ma es ka ta pensa ma spritu é Diós nau. Logu ki ta ben na kabesa ma é diabu, ma é finadu. Bu sai? Nton é kel-la ki nu podu na kabésa pa nu fuxi di kel kanpu ki é isensial, ki é kel kanpu spiritual. Bu sai? Nton é kel-la ki é mensajen ki mi N ten. Foka sin na nos korpu, na nos na matéria, na kilu ki anos nu ta ten pa nos ben-estar, mas ka nu skese ma nos é spritu, anos nu ka matéria. Nton si nos é spritu, nos nu ten ki ta da más di nos, da más kel ki nu ten pa kel kanpu la. I óras ki bo bu sta ta trabadja na kel kanpu la, matéria ta bai trankuilu, ta kunpanha. Yeah. Kuzas é é un kustura inpresionanti ki monti algen ka ka sabe splika-l. I obrigadu nton pa pa es pikenus konbersu. Gratidon irmon. Kel é sô un padas un padas Nu di ten nu ten ki ta faze otu xintadu ku otu tema pa nu ata. Padas di bolu, padas di bolu. Pessoal, obrigadu pa pa nhos prizensa i mi ta agradese 100% tudu kes ki ki sisti un padas di vídiu i N ta atxa ma nhos ka ta nhos ka ta perde nhos ténpu, pelu kontráriu nhos ta ganha ténpu, nhos ta partilha ku nhos ku nos i N ta kridita ma nhos tudu nhos ki ki ata kunpanha nos trabadju nhos ten odjadu nos evoluson i nhos ta atxa tanbe ma ma ten alguns kuzas más ki nu ten ki ta akrisenta, ki nu ten ki ta traze. Pessoal, nhos xinti avontadi, sima grupu txoma djuntu, djuntu kualker kabuverdianu spadjadu na mundu interu pode fla-l, sabe fla-l, debe fla-l i más di ki fla, nu debe vive-l a tudu momentu. Mizel, obrigadu. Nu sta djuntu, irmon. Nu sta djuntu, nha manu. Djuntu nu pode bai más lonji, si ki ta fladu. Bensu. Bensu pa nos tudu, mosinhus. Nhos fika na pas, bensu na nhos família i gratidon tanbe pa tudu nos kolaboradoris, tudu kenha ki ta adimira nos trabadju i kenha ki ta adimira ki ka ta da nen gostu nen like tanbe, dja nu sabe ma nhos ata oianu. Pur isu nhos kontinua ta oianu pamodi nhos tanbe nhos é nos suporti, ta bon? Nhos ata konta. Gratidon mesmu, nhos kontinua ta partilha es kontiudu li ku mundu interu pamodi Kabu Verdi meste ba pa frenti, nu ka ten ki fika stagnadu. Gratidon, txau!